Aipé kumdung sudung Mising Kané YouTube channel sok ngo Priyanka Bati bí. Odokké silo ngo Nagaon gídak, odokké Nagaon bole Bhogali mela dung émdak, odok légapé kangkol gídak, odokké nolusin hekdop kalulangka, odokké video dém skip mapé hekdop kadana dubilang, odokké hek hek ngok channel sém subscribe ma ji appíng subscribe bilang, like bilang, comment bilang, odokké katíla dutoka. Hello guys, supak ngo Nagaon Bhogali mela kanggela kumsa gípíla dungkubong. Odokké video dé andengkang émna appíngé mani oka video dé mane andanam karon dé hoise. Mane ngokké mobile dém charge la léngkolokkan. Dopsong mane pompakkana. Odok légapé video dé andengkang, odokké program srogram bulum hin degam video lala tungai. Odokké édé video lanam kídé sin édé mobile dungkang. Odokké Zubeen Garg ké program bula o mane okkai kídém bulum video lala takai bikala dé bulu en mobile dungkang. Odokké Pakhi Rajbongshi mo vlog itakai édé sin ating dupakkang. Émpila video dé andengkang, odokké Pakhi Rajbongshi thumbnail ém idikta émpila kapil iligela sin mane video dém okkai taman émna nolu mani oka. Bík logot sin vlog ém itakai émpigel mane vlog dém malíkla tamang. Odokké okkai Lokhon da aro inolo gumolo sesta ya aipé kangkanpé léngkan dopé. Supak kérém kangkan dopé léngkan na tamang, mani oka appíngé. Main subilang, odokké ngok mane mobile dé dopsola mane supak thana lo case bitak, bí jodi mobile dé pangko melo ngom phone jugedi jogajog ye kumdak, émpila mane ngolu pok kumso gusapo takkubo.